Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz bunlara bakacağız. İlahi Güç'ten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Aynı zamanda WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Günlük his yüklemeleri ve şifa çalışmalarını yaptığımız, dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten gruba dahil olabilir. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz bugün neler yaşayabilirsiniz? Bunlara bakacağız. Dağın ruhu olarak geliyor. Daha sana engelleri ve karşısında güçlü olmayı anlatıyor. Önünde engeller var fakat unutmamalısın. Bu güçlü olman için gerekli dedi. Yarasa ruhu ve kupa 8'lisi geldi. Şimdi aktif enerjiye baktığımızda kupa 8'lisi ile arkayı dönüp gitme enerjisinin olduğunu söyleyebiliriz. Kupa 8'lisi ümitli olunan ilişkide hayal kırıklıkları yaşamaktan ve arkayı dönüp gitmek zorunda kalmaktan bahseder. Burada biraz gönülsüz bırakıp gitme durumu vardır. Ama kişi birçok şey denemiş ve yapacağı başka bir şey kalmamıştır. Şimdi burada genel olarak enerjisi ciddi şekilde zorlayıcı bir süreçten geçtiğini bize gösteriyor. Günün enerjisinde de kendisini ciddi şekilde yorulmuş hissediyor olabilir aklınızdaki kişi. Hayatının birçok alanında engeller olduğunu düşünüyor. Ve bu noktada açıkçası artık pes etme noktasına doğru gelmiş diyebiliriz. Şimdi özellikle yeniden doğuşla ilgili, yeni başlangıçlarla ilgili istek içerisinde olduğu bir gün olacak. Buradaki isteğe daha çok şöyle diyebiliriz. Biraz önce dediğim gibi kupa 8'lisindeki ya her şeyi denedim. İşte mutlu olmaksa amaç, işte o dağın zirvesindeki o beklediği şey mutluluksa, huzursa şu anki alanında bunu başaramadığını ve artık farklı bir yola doğru gitmesi gerektiğini fark ettiği bir sürecin olduğunu bize gösteriyor. Yeni başlangıçlarla ilgili kendini böyle ne diyelim motive etmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Burada ama şöyle ince bir durum var. Dağın ruhu evet zorlayıcı durumlardan bahsediyor ama kişinin artık pes edip etmeme konusunda vereceği o karar aslında en net durumu bize belli ediyor diyebiliriz. Yani burada o dağın zirvesine çıkmak istiyorsa oradaki vereceği karar tamam buradan gidemiyorsam öbür yolu seçmeliyim dedi. Pes etmeden ama farklı seçeneklerde farklı yolları değerlendirdiği bir sürecin içerisinde olması. Yani bu noktada pes ederse ya tamam olmuyor artık olmayacak da ben umudumu kestim dediği noktada asıl kaybediş orada olacak diyebiliriz. Kartların söyledi. İşaretler, aksiyon, ayrılık. Sistem aslında aklınızdaki kişiye eyleme geçmesiyle ilgili ciddi mesajlar veriyor. Yaşadığı olaylar, işte bu bazen ne diyelim kitapta okuduğunuz bir cümle olabilir. Bazen herhangi bir sohbet ederken farklı bir konudan birinin söylediği bir kelime, kurduğu bir cümle olabilir. Sistem tarafından aslında işaretler gönderiliyor diyebiliriz. Sistem diyor ki eyleme geç. Özellikle canın acıyorsa, ayrılık yaşadığın konular ya da bu illa ikili ilişki olmasına da gerek yok. İkili ilişkilerle ilgili de olabilir ya da işte iş hayatında yaşanılan bir ayrılık olabilir ya da bir kalp kırılması olabilir. Burayı artık değiştirip dönüştürmesi gerektiğiyle ilgili ciddi mesajlar alıyor. Umarım görebilir. Manipüle ve narsizm, kafa karışıklığı, karamsarlık, tutku ve ihtiras, öfke patlaması ve kendini bulma kartları geldi. Şimdi burada daha çok şunu söyleyebilirim. Kendi kendini manipüle eden bir enerjisi olabilir. Biraz egosu yüksek biri olabilir. Şimdi sistem aslında aklınızdaki kişiye diyor ki bak tutkularının peşinden gitmelisin ama buradaki o tutkuların altındaki sebepleri iyi görmelisin. Yani burada birazcık narsistçe yaptığı ya da bencilce yaptığı tutkularından kaynaklı aldığı kararlar ya da hareketler varsa
burayı iyi değerlendirmesi gerektiğine dair bir mesaj var diyebiliriz. Bazıları tutkularını yaşayabilmek adına söyleyelim başka insanları zorlayan bir enerji oluşturuyor olabilir. Ne demek bu? Şimdi bazı insanlar der ya, yani burayı doğru ya da yanlış olarak söylemiyorum. Sadece örnek vermek açısından söylüyorum. Ya ben seni seviyorum ama işte bazı şeyleri halledemiyorum. Mesela örnek olarak. Şimdi buradaki tutku illa cinsel tutku gibi de düşünmeyin. Parasal bir tutku da olabilir. İşte ön plana çıkma tutkusu da olabilir. Her türlü durum olabilir. İşte örneğin üçlü bir durumun içerisindesinizdir. Maddi durumdan kaynaklı diğer tarafla ilişkisini kesemiyordur, bitiremiyordur. Burada işte kendince bu tarafı haklı görüyordur diyebilirim. Umarım anlatabildim, burayı koptum bir yerde ama. Biraz bir enerji var, toksik bir enerji var. Ama unutmamak gerekiyor. Karşımızdaki kişi neyse bizim içimizdeki durumları aynalık yapıyordur. O yüzden burada karşınızdaki kişide hissettiğiniz şey her neyse, bencillik hissediyorsanız kendi içinize dönüp bencillik konularına bakmanızda fayda var. Ya da işte bağlanamamak, işte tek eşli olamamak gibi bir sürü şey olabilir. Bu alanlarda emin olun kendi içinizde bir durum vardır. Bunu illa gibi düşünmeyin. Yargıladığınız geçmişte birileri olabilir. Atasal bazı karmalarınız olabilir. İşte geçmişte örneğin ilişkilerinizde aldatılan gibi bir enerjiniz varsa, işte genel olarak bunlarla güvenle sınanıyorsanız, geçmişinizde herhangi bir atanızın böyle bir durum yaşamış olma ihtimali yüksek olabilir. Bazen aldatılmış olabilir atanız. Siz onunla aynı duygu içerisinde özdeşim kuruyor olabilirsiniz o atayla. Ya da aldatan olmuştur. Atanız aldatmıştır yani. Orada karşı tarafla da duygu aktarımı yaşıyor olabilirsiniz. Ya da işte o atanız dışlandıysa, o atanız işte aldattığı için hor görüldüyse oradan gelen bir negatif etkiyi taşıyor olabilirsiniz. Yani çok ayrıntılı bir alan. Atasal durumlar belki çok dikkatinizi, ilginizi çekmiyor olabilir. Ama akması gereken bir bilgiyi de verdim, öyle söyleyeyim. Devam edelim. Şimdi bu noktada aksiyon, kafa karışıklığı ve öfke patlaması geldi. Eyleme geçmesi gerekiyor. Kafası çok karışık, neyi nasıl yapacağını çok bilemeyen bir enerjide. Ve buradan belirsizlik durumu rahatsız ediyor. Yani aklınızdaki kişinin, evet diyeceksiniz ki herkes için bu böyle, ama buradaki durum örneğin siz belirsizlikte karamsarlığa giriyor olabilirsiniz. Öfke patlamaları oluyor olabilir ama kendi içinizde yaşıyorsunuzdur. Aklınızdaki kişi çevresine yansıtan, direkt fiziki olarak da bunu belli eden bir enerji oluşturuyor diyebilirim. Ayrılık, karamsarlık ve kendini bulma. Burada özellikle görmek istemediği bazı durumlar var kendisiyle ilgili. Şimdi şunu çok hissettirdi, konuşamadım. Şimdi birçok kez söylemişizdir. Bir kişinin aşka, aileye ya da sevgiye inancı yoksa bilinçaltında, işte kadınlar güvenilmez, erkekler güvenilmez gibi tanımlamaları varsa bilinçaltında şunu yaşar, bir ilişkiye başlar ve aynı şekilde o ilişki olumsuz sonuçlanır. Ve bilinçaltı der ki, bak gördün mü? İşte bak sen güvenilmez dedim, bak güvenmemen gerektiğini tekrar anladın mı? Diye kendi o bilinçaltındaki kodu onaylatır. Öyle söyleyeyim sistem. Çünkü o enerjidedir. Onu çeker aslında görmesi için o alanı. Burada da böyle bir şey var. Yani bir taraftan işte o bakışlara baktığınızda işte karamsar, üzgün ama içten içe ben biliyordum enerjisinin hakim olduğunu söyleyebilirim. Çok konuştum. Devam. Şimdi böyle konuşuyorum, geliyor, akıyor, söylüyorum. Şimdi bilmiyorum, yani yanlış da düşünüyor olabilirim tabii ki ama yani çok böyle durup konuşan biri değilim. Şimdi bir şeyin akıyor olması ya da akıcı, az çok böyle belki harika akıcılıkta gitmiyor tabii ki ama işte akıcı bir enerjiyle bir şeyleri söylüyor olmak ve o enerjinin içerisinde kurduğun cümlenin
işte sesli harfini bilmem ne yaptığında, sesini şöyle yaptığında. Ya bunlara çok takılıyorum. Yani neden bunlara takılıyor insanlar anlamıyorum. Yani burada belki aynı şekilde hadi gel bir metin bile oku deseniz karşınızdaki kişiye belki o metni bile okumakta zorlanacak. Ama karşısında hiçbir şekilde e, insanların verdiği emeğe ya da ne bileyim saygı duyulmamasına e, anlam veremiyorum yani öyle söyleyeyim. Yani bu tek kendim için de değil. Genel manada şimdi kartları hazırlarken birçok YouTube'da kanal takip ediyoruz. Birçok çok güzel bilgi veren kanallar var. Gerçekten o kadar güzel bilgi aktarıyorlar ki yani şöyle söyleyeyim birçok eğitime katıldım. Evet eğitimlerde de harika bilgiler geliyor ama YouTube üzerinden takip ettiğim kişilerden aldığım bilgi tabii ki şöyle değil. Oturduğunuzda işte örneğin bir saatlik bir videodaki her bilgi böyle harika ötesi şey gibi değil ama o bir saatlik bir paylaşılan videonun içerisinde üç tane bilgi alıyorsunuz diyelim içinden cımbızlayarak ama o 3 bilgi belki işte ne diyeyim 5 tane katıldığınız para verip katıldığınız o eğitimden daha kıymetli oluyor. Ve öyle kanallarda yani her alanda böyle insanların verdiği bilgiye, harcadığı zamana, insanlar için bir şey yapıyor olma hissine ya da duygusuna bile saygı duymadan başka şeylere takılıyor olmaları yani sadece duymak istemedikleri için, iyi şeylere tahammül edemedikleri için bunları yaptıklarını düşünüyorum. Buna takılıyorum. Kendimle ilgili buna çalışıyorum. Şimdi devam edelim. Kule, kupa kralı ve şeytan kartı geldi. Şimdi burada günün enerjisinde, iş hayatında, sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir bakalım. Kule kartı iş hayatında ciddi şekilde bir yıkımın gerçekleşmiş olduğunu söyleyebiliriz. Yakın geçmişte ciddi zorlayıcı bir sürecin içerisine girmiş olarak geliyor. Şu anda çok bu yüzden sabretmeye doğru yani sabretmek zorunda olduğu bir sürecin içerisinde daha doğrusu. Bu durumda onun biraz manevi tarafını güçlendiriyor. Buradaki en büyük zorluklardan biri işte o dağın ruhu ya da kupa sekizlisindeki o enerjilerin en büyüğü sanki burada onu her taraftan sıkıştırmışlar gibi diyebiliriz. Hem iş hayatında hem özel hayatında ciddi bir zorlanma süreci var ama iş hayatındaki yıkım çok ciddi bir yıkım. Şimdi buraya bir kart alalım daha da netleştirelim. Birçok sebep olabilir çünkü. Ama kule kartı için şunu söyleyebiliriz. Sistem aslında bu konuda ciddi şekilde kişiye mesajlar iletmiştir ama kişi bu konuları görmek istememiştir. Artık son noktadır kule kartı ve der ki sen değiştirmezsen ben değiştiririm. O yüzden bu alan ciddi ağır bir durum oluşturabilir. Açık konuşmayla problemleri çözmekten bahseder bize kılıçası. Yani burada şöyle iş hayatında yaşadığı sorunları ya da düşüncelerini çok net açıklamayan, anlatmayan biri olabilir aklınızdaki kişi. Sorunları böyle akıllıca çözmektense böyle arka yollara giren bir enerjisi olabilir. Olmuş olabilir öyle söyleyelim. Ve sistem diyor ki sen açık açık konuşarak sorunları çözme taraftarı olmadın. Sen net olmadın. İşte belki arkadan konuştun, belki kişilere hiçbir fırsat tanımadın ve burada artık bunun karşılığını aldın dediği bir durum var diyebilirim. Şu anda da yaşadığı bu kayıpla beraber ciddi şekilde sıkıntılı bir süreçte. Sizinle ilgili neler yaşayabilir, neler düşünecek bugünün enerjisinde? Kupa kralı, süpürge ve gece gündüz kartı. Güzel geldi çünkü burada daha mantıklı ama tam manada dengeli mantıktan bahsediyorum. Yani sadece kılıçlardaki gibi sadece zihin çalıştıran duyguları geri plana atan bir enerji değil. Hem duygularını hem de mantığını dengeleyerek bir çözüm arayışı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi kupa kralı şefkatli barışçıl tutumlardan bahseder. Hoşa giden güzel olaylardan bahseder.
Burada artık ilişkinin içerisindeki asıl sorunları yavaş yavaş görmeye başladığını söyleyebiliriz. Artık o karanlığın dağılmasını istiyor. O aydınlık tarafa geçmek isteyen bir enerji de sizinle ilgili. Bunun için de aslında hayatından ciddi şekilde bir ne diyelim, hayatından çıkarılması gerekenleri çıkarmak zorunda olduğunun farkına varıyor diyelim. Burada işte ilişkideki sorunlar üçüncü kişilerse, başka durumlar varsa, partner durumları varsa bu kişilerin, aileyle ilgili sorunlar varsa ilişkiyi etkileyen bunların ya da inançların köklü bir temizlik yapması gerektiğini, arınması gerektiğini fark eden bir aklınızdaki kişi var. Bu konuda daha adaletli düşünüyor. Yani adaletli bir bakış açısı getirmiş diyebiliriz. Şeytan, acı çekmek ve maske kartı. Şimdi burada aileyle ilgili ciddi sorunlar var diyebilirim. Aileden kaynaklı bazı bağımlılıklar oluşmuş olabilir aklınızdaki kişide. Ya en çok şunu hissettim. Bir tılsımlı destemizde sanırım vardı. Aile fertlerini resmeden bir kartımız var ve o kartta ciddi şekilde zorlayıcı bir ebeveyn resmedilmiş, öyle aktarayım. Merhametsizlikten bahseder. Ciddi şekilde sevgisizlikten bahseder. Burada da en çok bunu hissettim. Aile içerisinde çok net bir sevgi akışı kesilmiş. Yani sevgi diye bir durum yok. Yani belki anne baba gerekli tüm sorumlulukları yerine getirmiş ama burada bir sevgi akışı yok. Soğuk, donuk, çıkarcı bir aile yapısı olabilir. Bu söylediğim şeyleri şey gibi düşünmeyin. İşte kötü bir ailesi var, şu bu gibi değil. Burada yani baktığımızda akışta bir yerlerde zaten sevgi akışı kesilmiş. Birileri yaşanılan bazı şeylerden aktarım şeklinde bu durumu yaşıyor, öyle diyelim. Ve aileyle ilgili genel olarak böyle her şey harika, güzel gibi gösteriyor da olabilir çevresinde ama içinde çok büyük bir acı var aileyle ilgili. Ailede şimdi işte bakın burada daha önceki açılımlarda da söyledim. Böyle bir ailede büyümüş bir insanla, sevgi akışının olduğu bir ailede büyümüş kişinin aile kavramı üzerinde ortak bir noktaya gelmesi çok kolay olmaz. Yani siz aileden kastınız sevgi gösteren bir anne babaysa, siz karşınızdaki kişiden de bunları beklersiniz. Ama karşınızdaki kişi anne babadan sevgi almadıysa eğer, bakın burada sevgi almayan biri ailede sevgi akışının olması gerektiğini ya da nasıl olacağını, nasıl yapılacağını bilmez. Bunu bilmeyen bir kişiden de farklı davranmasını, evet şifalanmasını bekleyebiliriz ama bu süreç tabii ki de zor ve yorucu olacaktır. Öyle söyleyeyim. Ya bunları söylüyorum çünkü biz neden bu olmadı, neden şu olmadı diye çok odaklanabiliyoruz. Çünkü kendi hayatımız üzerinden değerlendiriyoruz her şeyi. Ama herkes aynı değil, herkes aynı döngülerden geçmiyor. İşte beklentiyi daha normal bir seviyeye çekmemiz gerekebiliyor. Şimdi sizin enerjilerinize bakalım hemen. Kupa dokuzlusu, çekirge ruhu geldi, inanç sıçraması. Ve yılan metaforu. Sinsi olan, can yakıcı sözler sarf eden, arabulucu olan kimse dedi. Şimdi özellikle burada şunu söyleyebilirim. Günün enerjisinde birazcık böyle sivri dilli olacak olabilirsiniz. Şimdi yılan kartının evet anlam olarak biraz şey bir anlamı var ama biraz böyle öfke patlamasıyla ne söylediğinizi çok da duymayacağınız bir sürecin içerisinde olabilirsiniz bugün. Biraz dikkat edin diyebilirim. Çünkü karşınızdaki insanları yaraladığınızda, bir kalp kırdığımızda karşılığını öyle ya da böyle alıyoruz. Niyetimiz kötü olmasa bile yaptığımız her şeyin karşılığı var bu sistemde. O yüzden biraz bu enerjide olabileceğimizi, daha sakin olmamız gerektiği ve insanlara öfkeyle saldırmamamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Kupa dokuzlusu daha çok beklemekten yorulan bir enerji olarak aldım. Şimdi kupa dokuzlusunun anlamı dilek kartıdır, isteklerdir, hayallerdir ama
bekleme enerjisi vardır aynı zamanda. Burada daha çok beklemekten yorulan bir enerji olarak geliyorsunuz. Bunun da verdiği bir öfke olabilir. Ama çekirge ruhu diyor ki inanç sıçraması yaşayacaksın. Belki çok az kaldı. Burada bir şeyleri daha net görmeye odaklan. Bağlılık, sabır ve özgür irade. Şimdi burada genel olarak günün enerjisinde bağlılıkla ilgili konulardan kafanız karışacak olabilir. Bazı şeyleri tam oturtamıyor olabilirsiniz. O yapbozda boşluk olur ya, o doldurulması gereken parçayı arıyor olabilirsiniz günün enerjisinde. Daha çok bu tarafa kafayı yoracaksınız gibi görünüyor bağlılıklarınızla ilgili. Bu bazen aileye bağlılık olabilir, bazen düşünceye ya da başka bir duruma, bir şeye. Dalgın ve düşünceli çok düşünüyor olabilirsiniz. Artık bu alandan çıkma isteği içerisinde olabilirsiniz. Yorulmuş bir enerji olarak geliyorsunuz. Bu birazcık da aile konularıyla ilgili. Sabır, aile ve yuva, anlaşmazlık ve çatışma. Aile içerisinde bazı sıkıntılı süreçler olabilir. Çok anlaşamıyor da olabilirsiniz ailenizle ya da aileden birileriyle. Yani şöyle söyleyeyim, aile içerisinde bir kişi ama çok da ailenin tam içinden değil gibi. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Yani aileden ama örnek olarak veriyorum, şey olarak değil de işte amcanızın eşi, işte kuzeninizin eşi. Yani aileye dahil olmuş ama direkt kan bağınızın olmadığı birileri alttan alta bir şeyleri kaynatıyor olabilir. Yani biraz böyle hani ateşlemek derler ya. Bazı insanlar şeyi çok sever. Kendileri böyle herkesin birbiriyle arasını bozup sadece kendisi herkesle iyi olsun isteyen enerjide insanlar vardır. Mutsuzluktan bunu yaparlar ve burada birazcık aile içinin karışma durumu var diyebilirim. Bir süredir bunu yaşıyor olabilirsiniz. Buradaki yaşadığınız durum aile kavramınıza aslında ters bir şey de olabilir. Yani nasıl söyleyeyim? Yani uzun süredir gördüğünüz, büyüdüğünüz o aile kavramı, aile ve yuva kavramına çok ters olabilir. Bir anda her şeyi alt üst etmiş olabilir. Örneğin anneye babaya çok büyük bir güveniniz vardır ama burada yaşadığınız olayla, bir süredir yaşanan bu olayla aileye karşı güvenin yerli bir olduğu bir süreç olabilir. Burada şöyle bir parantez açayım. Biraz özel olacak. Herkes de belki uymayabilir ama aile karması olan kişiler de şimdi şöyle aktarılır. Yani bunları böyle farklı bir eğitimde bir şey olsa da çok farklı anlatırım ama bu alan birazcık daha herkese hitap eden bir alan olduğu için daha dikkatli konuşmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Şimdi aile karması olan bir kişi ruhu bu hayata gelirken der ki ben aile karmamı bu hayatta, bu yaşamda vereceğim. Nasıl vereceğim? Sağlıklı bir aile kuracağım. Ruh bunun sözünü vererek dünyaya gelir. Şimdi biz sözler vererek dünyaya geliriz ama dünyaya geldikten sonra bu sözlerimizi unuturuz. Yaşadığımız olaylar bize anlatır. Ama o kadar güzel bir sistem var ki bakın, bir insanın aile karması varsa, örnek olarak veriyorum. Aile karması varsa aileyi kurabilecek tüm güzel yetenekleri Rabbim o kişiye verir. İşte kadınsa annelik duygusunun çok net bir şekilde ne diyelim, duyguyu verir, merhameti verir, beslemeyi, o yaratıcı gücü verir. Öyle aktarayım. Ama burada tabii ki özgür irademiz devreye girer ve bu güzel özelliklerin, yani sınavımız budur. Ne diyeyim, sınavımız budur. Ama işte sınavda ne gerekir bize? Kalem gerekir, silgi gerekir. İşte sınavı düzenleyen kişi o kaleme, silgiyi bize verir. Bize bunları öğretecek kişileri de, öğretmenleri de verir. Dersleri gösterir. Sonra otur hadi sınavını yap der. Yani öyle diyeyim. Aslında geçmemiz adına her şeyi bize sunar. Ama orada dersi dinlemek, o kalemi elimize almak, yazmak, orada bize kalıyor işte. Orada özgür irade dediğimiz alan gibi düşünebiliriz orayı. Bilmiyorum doğru bir örnek oldu mu ama. Şimdi bu alanda kişi
aile karması varsa tüm bu güzel yeteneklere sahiptir. Duygulara ya da becerilere sahiptir diyelim. Sadece şöyle bir karmaşanın içerisine girebilir. Aile olmak adına bu hayata geldiğinde asıl söz verdiği aile kurduğu ailedir. Yani eşiyle olan ve tabii o düzen içerisinde ya da kendi planında çocuklar varsa çocukların olduğu ya da olacağı ailedir. Ama kişi tam olarak bunu ayırt edemeyebilir. Yani gelen dersleri, gösterilen durumları anlamayabilir, farkındalığı artmayabilir ve aile kavramını kendi anne babasının olduğu aile olarak anlayabilir. Ve oraya takıldığı noktada kendi ailesini kuramaz. Aile karması olan kişiler ya çok erken yaşta evlenmeye odaklı olurlar bilinçsizce, evlenirler ama hepsi değil tabii ki ama birçoğu boşanmayla sonuçlanabilir. Ya da hiç evlenmek istemezler. Böyle bir durum oluşabilir. Burada da siz kendi anne babanızla aranızdaki o durumu, asıl söz verdiğiniz aileyi kurmanın önünde bir engel olarak oluşturursanız, sistem bunu fark etmeniz adına sizi annenizle, babanızla ya da aile gibi gördüğünüz o kişilerle sınar. Sınar ki orada aslında gerçek aile kuracağınız alana doğru yönelmektir bazen. Öyle diyeyim. Umarım burayı anlatabilmişimdir. Böyle bir durumda olabilir. Burada çünkü çok ciddi şekilde sanki aileye karşı güvenin yerle bir olma gibi bir durumu var diyebilirim. Tamam, geçtim buraya hemen. Özgür irade, kaçış ve sevilme ihtiyacı. Genel olarak sevgiyi tam olarak alamayan bir enerji olabilirsiniz. Bir yerlerde bazı şeyleri kaçırıyor olabilirsiniz. En başta sevilme ihtiyacının işte bir eşten, bir sevgiliden, bir çocuktan ya da başka bir şeyden gelmeyeceğini, sadece yani en başta en önemli noktanın kendiniz olduğunuzu anlamanız gerekir. Siz kendinize sevgi verebildiğiniz noktada bir şeyleri almaya gerçek manada başlarsınız. Burada birazcık sanki kendi iradenizden kaçan bir enerji oluşturuyor olabilirsiniz. Burada bazı şeylerden yüzleşmemek adına kaçan bir enerji oluşturuyor olabilirsiniz. Burada dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Çok konuştum, biliyorum. Ama böyle olduğunda emin olun. Belki bu videoyu izleyen arkadaşlarımın işte %90'ına hiçbir şey ifade etmeyecek bu aktardığım aradaki bilgiler. Hatta belki ya ne konuşuyor bile diyecek olabilirsiniz. Ama bir kişinin bile kendi hayatıyla ilgili farklı bir alana doğru geçmesini sağlıyorsa o bilgi benim için yeterlidir. Şimdi çok uzatmayacağım. Sadece bir tane melek mesajı alalım bugün için. Her şeyin anahtarı sevgi dedi. Sevgiye odaklandığınız bir gün olsun. Sevginin her yerde olduğunu hatırlamanız adına gelen fırsatları değerlendirin. Bazen böyle güzel bir köpek, bazen kedi, bazen bir çocuk, bazen bir kuş sesi. Bazen oturduğum yerde çok rahat işte kuş seslerini falan çok rahat duyabildiğim bir yer, öyle diyeyim. Öyle bir enerji oluyor ki o kuşların sesi bile o kadar mükemmel bir düzen ki her şey. Ama çoğu zaman da farkına bile varmıyorum. Hepimizin olduğu gibi hayat koşuşturmacası, işlerimizi halletme odaklı olmak ya da emin olun bir kedim var ve çoğu zaman kendi içinizdeki enerjilerle boğuştuğunuzda ya da bir şeyleri fark etmek için çok böyle enerjilerin içerisinde kaldığınızda diyelim. Yani hiç anlıyormuş gibi. Belki insanlara, karşınızdaki insanlara deseniz ki şu haldeyim, bu haldeyim, bunu anlamaz. Ama o kedi gelip hemen işte göğsüme yatar ve oradan hani beni sev, hadi hatırla sevgiyi der. Yani kedisi olan arkadaşlarım anladı. O kadar farklı bir enerji ki mutlu olmak istiyorsak, sevgiyi hissetmek istiyorsak biraz gözümüzü açıp sağımıza solumuza bile bakmamız yeterli olacak.
kötü olarak adlandırdığımız o yorucu enerjideki insanların da en eksik noktalarının sevgi alamamak olduğunu, sevgiye kendilerini layık görmemeleri olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Bazen bunu unutabiliyoruz. Lütfen bugün ne diyeyim, dikkatiniz böyle sevgide olsun. Özellikle hayvanlarda olsun. Bu aralar maalesef bu konularda da çok ciddi sınanıyoruz her birimiz. Çok sıcak havalar, bir kap su, biraz yemek, belki sevmek, bilmiyorum. Bunlar gerekiyor olabilir. Çok konuştum. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.